sahog ng paksiw. Yan o. Papaksiwin natin, tsaka ipiprito. Ito, ipiprito natin to guys. So ayan guys. Ayan na yung paksiw. Wow. Paksiw. Sana all paksiw. Yan. Usok-usok pa yan. Ilagyan na natin ng sahog. Lagyan pa natin na adobong paksiw. Guys, adobo. Ayun, tikman na natin yung adobo natin. Wow, lamig kaayo. Parang paksiw ng probinsya to. So ayun guys, ito na yung ating paksiw. Masarap, grabe. Adobo Pilipino talaga, iba. So luto na guys. Kaunin na natin. So ayun mga guys, luto na yung ating prito. Tapos yan, luto na yung ating prito. Ito yung prito natin guys. Tapos ito yung paksiw natin na dinuto. Paksiw. Yun o. Sarap niyang guys. Malimuyat kong amoy. Sarap. Shout out sa inyo guys.